Shwmai a croeso I episod arall o Fashionista Ffilm. Wythnos diwethaf, cafod ni ymwelwydd Perry Edwards o Little Mix a dwedodd hi yes i'r dress. Ond pwy chi'n credu sy'n dod wythnos yma ar y sioe, ha? Wel, rydych chi mewn am whopper o episod heddi ar Fashionista Ffilm a pwy sy'n gallu yngofio ei sidekick Louie, a.k.a. Lulu. Shwmai! Have you Rodri? Oh my gosh, do you Rodri hei now? Okay, bach o fangirl moment fanna, dwi'n gwybod. Oh my gosh! Ti yw'r un gyda 50 million Instagram followers, mynd I pob fashion show, oh my god. Be ti'n neud ma? Be ti eisiau? Wel, dwi'n mynd i'r goel ffilm Iris. Oh my gosh, dwi dim mwy. Dwi'n gwybod pam ti ma. Ti eisiau fi designer ti rhywbeth spectacular a ti'n mynd I mynd eistedd lawr ar y ffrant a pobl mynd I weid, ww, be ti'n wisgo? Ti'n mynd I bod fel, ww, fashion Ffilm. Yeah, dwi'n cael ti, dyn mewn. Wel, croeso I studio bach fi. Fel ti'n wybod, fi yw Ffilm a fi di diseinio pobl fel Tia Hewitt, Betsy Jackson, rai o'r cast o Sally Marley a few o'r ITV Weather Women. So, be ti eisiau? Gallai wneud unrhyw beth I moyn? Right, lawr I busnes. Dwi eisiau big, sparkle, glitz, glam, mawr, long, short, all of it. Sparkle, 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 yeah? Oh, and by the way, 2 p.m. yn y prynawn y fore. Hwyl fawr! Oh my god, Bethan, bydde ti ddim yn gwybod beth just I digwydd. Beth? Oedd Rodri Heinaw just I dod mewn I studio fach fi. Dim Rodri Heinaw? Yw Rodri Heinaw. Fyddi? Mae moyn I fi designo rhywbeth anhygoel I wisgo i'r goel ffilm Iris. Oh my god, mae'n amazing. Da iawn. Ti'n gadael llawer yn dy bocs ti. Dwi'n gwybod chi gallu gwneud hyn. Ti'n designer gorau yn De Cymru. Diolch Bethan, gwyle ti wedyn, hwyl fawr. So, mae fe eisiau rhywbeth sydd gyda sparkle. Beth amdano ffroc? Neu Cris? Neu coat bach? Oh, sa'n gwybod, mae gen I so many syniadau. So mae fe eisiau lliw, a mae fe eisiau pop, a mae fe eisiau sparkle, ond be? Mae gen I so much fabric, ond sa'n gwybod. Na fe. Na'r fabric, oh, gwych. Cafodd Ffilm y Eureka moment a aeth i'r waith. O na, Lulu, na! Be ti'n neud bach? Ond newidiodd yn cyfan. Mae Rodri yn ffôn o fi, hwnna. Hello? Yeah? Oh, yeah. Mae popeth yn fine. Yes, I'm so kind of frightened to see my fabulous garment you've made. Oh, mae'n edrych yn gred. Yeah, ydw dwi wedi bron yn gorffen. Mae'n fabulous. Yeah, really great. Right, hwyl fawr! Yes, Lulu, fi'n gwybod. Gyda popeth yn mynd yn anghywir, weithiodd Ffilm round y cloc gyda beth oedd ar ôl gyda'r scraps. Hello. Shwmai, Rodri yma! Oh, hi, Rodri. Dewch I mewn. Shwmai. Yeah, great. I'm so excited! I weld i'r sparkle, I weld i'r glam, my cariad. Oh, I'm so excited, I want to try it on now. Yeah, okay. Fydda'n dangos I ti nawr. Actually, ti'n wybod beth? Beth os ydyn ni'n rhowch blindfold arno ti, rhowch arno ti, a wedyn cael fel big reveal yn ffradodrych, yeah? Right, as long as it's Rodri fabulous Heinaw, it's great. Oh yeah, bydda'n gret. Bydde ti mor ddyn hapus I wisgo fe. Okay, Mae'r wyneb yma yn sgrechen bod hi wedi gwneud llanast. let's try it. Gret. Ond, ydy Rodri yn ei hoffi fe ac bydde fy'n ei wisgo? Gwylio wythnos nesaf am yr ateb. Hwyl fawr!